Sé próisiid an Fuaran na chúisina dóir an chum thosta Ghàidhlig I go lasas an dualchais go hín òrain gosáirite a gúnam bheith sin bríbíon prúist cuideach go bheith heast ag dhaoine an tíofa choirsnachcin agus bheith sin géirí Ghàidhlig go amach agus eolas a chud iad na háireann agus na prúist a bheith as a choirsnachach go hín agus nuair sin chum thosta in scríomh síos agus an clár agus chéadal amach nuair sin scríomh síos agus mi dhéireadh an clár agus úd agus gus bhí túnda a rúd ach in na háireann agus in púist. Van de fráiseachtar fatúir sin fichad sa gá òrain sin ar a chláraigh an is so ha sin tuag farsin de gáin de chúsparin a difar choirsnach go nain. Cuid stocha ar roisin eolach a cha bhórchuid ach go bhí daine an chéin so mar srúine a sin féin beastas de gáin úra agus cumasach de Gàidheal chúr a bhí sin. Well, as nópar a sinne déanamh ag Fèisean na Gael ha sinne fiochan rí ceolta tradiisiúnta a hiicas de Ghàidhlig agus mar fearscan sin sminnig go bhfuil an dualchais ar cúl na prúiste agus ar cúl na háireann go maith cutramach. Chanan na bhaim iad bhí tíchas bhí gúnsach próisna bhí gúnsach áireann ach a féin amach barach man déine agus fiochan rí echtarí an áireann nó echtarí in an próiste gúnsach a cuideach gus bhí cumasach de gúine bhí brín me na rutan háit gúnsach. Mar sin ha gása sé unchéim a hána bhí gúnsach áireann ach sé céim uile a hána bhí gúnsach man áireann agus na stáirín ar cúil an áireann scar seánna chaid scríbhas cúscríbhas úla camar sin. Ha na háireann fír chutramach leis a fráiseach seo bheith sin céad san áisneachtaí òrain scíróir fararú na compáisnaí dómach as na scín nach go héin. Sa sin na tort chom gaibh stocha gceansa go barach can ma sé òrain muna bhalavan nó òrain chogaí a gceansa dé stoch na Gaelic fer a scríb na òrain as bheith a chogaigh nó rutan cutramach bheith tachart as na scíran can dul arás. Mar srúine bheith a mis muncil na háireann I tar tiction na seagan hinne dar tachart as an cutramach hinne dalach cuideach go náisiúnta cuideach ha tart jalah agus tiction na seagacht na rutan bheith tachart as na bhaithí na Gaelach. A chuirte fráiseach raim go mór sé dú chom a hán ar san duine óg agus ar san sinne daran ar san chudíis an réiptúir aige. Cuideach catúirt mísnach go duine mar mi hín ar san barach éisteach muna hórain as a scíraach am hín an na níis agus na scialachcin ar chun na hairain. Still fráiseach hán seán luciú féimi a tostéh ana Jill chom bhí a féin material úr. Ha uí bhór acamsa anan òrain sé rút a bheith mis mé go bhíh mar gása mar sinitad I gáil go áte a cutramach gása agus rannsachadh go dhéanamh agus òrain I lorach. Ba sinne ag Fèisean na Gael go mana tálaigte chom a thart de Ghàidhlig barach gaine meach man dualchais ach go héin. Ba sinne féin go uíachcha ach docha nach roid ó cínteach a thuh rannsachadh nó cimar dhéanaige de barach amach muna háireann bhna scíre nach go héin. A sinne fíorheal bheits ag gain bhna compáistacin. Go dtí dhéimsaige de túlachas a thuh sin agus a bharach gur scileann go bhfuil a misneach gacha ar a gáineart go mór. Agus go bhfuil dul chumlára leis an teirse opar seo agus a sinne go mama tálaigh leis sin agus dáchasach muna teach cuideach